Aon, dhà, trì, ceithir. Seo ar sgoil. Seo ar sealladh. Is mise Dr Whiteley, 's ann à Sasainn a tha mi. Tha an sgoil againn beag, ach tha i sònraichte. Chan eil ach 25 sgoilear anns an sgoil againn. Ach tha an sgoil againn a' gabhail a-steach sgoilearan à sgìre mhòr dhùthchail. Bho Sgàil gu Ceann Loch Biorabhaigh gu Dùrnas agus Taobh Loch Earbaill. Thigibh a-steach! Trobhad, gabhaidh sinn cuairt. Tha tòrr bunachain ann. Chan eil na clasaichean a' beag. Bidh sinn a' faighinn tòrr ùine leis an tidsear. Tha e duilich falach bhon tidsear. Is mise Senhor Ciselli, is ann à Brasil a tha mi. Chleachd sinn a leas-feitheamh fada airson ar lòn. Is mise Mrs Patterson, 's ann à Barraigh a tha mi. Uaireannan tha e doirbh sgioba slàn a chur ri chèile. Is mise Mrs Thackeray. 'S ann à ceann a tuath à Shasainn a tha mi. Ged nach eil amar-snàmh againn. Agus gu bheil an taigh-dhealbh, an ospadal agus an taigh-bìdh McDonald's as fhaisge oirnn, còrr air 2 uair a thìde air falbh bhuainn. Seall air an sealladh agus an saorsa a th' againn. A bheil sgoil sam bith eile ann an àite cho sònraichte? Is mise Miss Richards. 'S ann à Ulapul a tha mi. Tha àireamh-shluaigh na coimhearsnachd a' crìochnachadh. Dè thaigh-tais agus dè obraichean as coireach? Ach tha sinn airson ar sgoil agus ar coimhearsnachd a chumail beò. Ar sgoil is ar sealladh.